Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí onorár bái Nur Kamal. Sinnó né? Sóiya. Andár óigiyoi no? Honnúa Nur Kamal de? Añí onorár bái Nur Kamal. Insaniyot TV channelor torfóttun onorá bekkúnoré cúkuriya ebong dilottún duaiyó. Onorá dua gorór ki no gorór añí hoói no farir, añí onorálla dua gorír. Hás gorí thík asé, fáñs ikká gorí faida nái honó, añí de asé ziyán main bicí emergency ekkán message loi aiccí, yían cúru gorír onoráre. Híyar age onoráre ekkán request, onorá ze bái ingíne añáre support gorór, onoráre beca beci dilottún cúkuriya. Onorá ze bái ingíne subscribe di raikkó, ítarare endilla cúkuriya gorír, endilla cúkuriya gorír, zendilla niki dilgán haçi hába fala no farir. Ó bái ingínoré bicí bicí cúkuriya gorí, onoráttu onorá hom bái ingín, ziíne subscribe no di táikke guccá gorí ebong lon no far, taráre bicí cúkuriya gorí de. Tará zudi se Insaniyot TV channelor mazé góli táke zudi kile, Insaniyot cíki faribó asé, yíanottún duré táke de. Tóile Insaniyottún duré táke de yíanolla bóli taráre cúkuriya gorír, jazakallah. Tóile thík asé, ziyán niki main aiccí message, ziyán niki onoráre hoiyí important message loi aiccí, yían de asé cúru gorír. Yar age onorá subscribe di rakó, video gán like do, ebong share goró. Tóile deri no gorí cúru gorír. Ji, tóile cúkuriya, hás gorí main hotá óilde ki, zibá niki ehón duñrer hala biyaram. Ói hala biyaram loi kissú hotá hoiyúm. Hala biyaram ibá ham ki, ibá goríbo de ki, ibá zabo de hoçé, ibá há de ki? Buzí no farer. Honikka buzí no farer aijjó. Yíanor mabela ki bái, duniyar mazé leká ói gil goi. E hala biyaram ibálla bóli zaha ba zaha market boni zar goi. Zaha ba zaha de asé endilla ham horos boni zar goi. Bad baki hás gorí de asé añára Rohingyale sinta gorón sa. Kiyólla hoór no báiyain? Añára Rohingya sinta hoilé añára bekkín musaferota. Onno decór manúic ze zar góror modde asé, íte ek bosór boi hái faribó, kintu añára boi hái no fari. Añára boi hái no fari, añárattún ze hamot no zai de kile uwá sáte ki óibo, kintu hábaiya to Allah, nizottú mehénot gorá fore. Toi luksan beci bák añára zatar loi óibo. Enor modde eriya, toi hondilla luksan óibo hoilé, dóro, neli gorí no faribó, maa bafor hañsé, maa bafolla thiañ di fela no faribó, tuñí neli no farile thiañ di fela faribá né? Tuñí góror bútore boi táki keéngorí thiañ diba? Ebong ar de asé, hamot kula zai no faribó, de asé maa baf de asé hamot zai no farile maa baf de asé kessú ocántit tákibo. Toi hás gorí har maa baforé ki hono sai táke né ki? No táke. Fottek báiyaine de asé maa baforé saibálla buli hoi bidec giyói diya. Tóile maa baf onoráre fua zadde, añárar báiyainor maa baf ziín asó, onorár fuainne ekkána gorí foicá furi di fela no farile, onorá ekkána gorí guccá baza no óiyo, duniyar hálot ekkána gorí hóraf de sorot oré di fela no faredde, bad baki incáallah hálot zehón cúbida ói aibó, onorállai, onorár fuainne thiañ di feçábo, onorár zamainne thiañ di feçábo, onorá híyanor modde bilkúl sinta no goijjó, incáallah. Añárar báiyain honó híndilla no, incáallah, añárar báiyainne óde hamai kulai maa bafor dil loi bolai óde thiañ maa baforé dibo, incáallah. Toi híyan ekkán. Toi yían de asé, ziín niki sóforot asé de, añárar musáforor modde ziín niki báiyain asó, híinor maa bafollai héddur. Bad baki musáforot asé de báiyain, onorár ekkán hotá fua zadde, añár hañsé beca beci hóbor aiccíyo, yían de asé añí hoitá no sai. Ki hóbor buli hoilé, dóro Malaysia ki zaha ekkán añí fore félai. Héçe de asé Malaysiar hókumote mana gorí diyé de ki, ze honó uggúa manúic no nolibállai. Hotá buijjó né? Náki no? Misá hotá hoiddé no, no? Hók hotá. Ze honó uggúa manúic tuáñra no niló, bolke tuáñra nelodde dekíle tuáñrallai ocúbida asé. Toi yían fottek uggúa zate de asé mainné, fottek uggúa zate de asé buzí faijjé. Honó uggúa zat de asé ehón neledde naiya. Neler honnín? Añára Rohingya. Neler honnín? Añára Rohingya. Ebong añára Rohingya neledde kiyólla? Añára Rohingyattún honó dhor, honó cóbbok, honó de asé hobu, honó córom, honó háiya nái. Hotá buijjó né báiyain? Tuáñra zaha yíanor nam añí loi aní dir. Zaha yíanor modde sirif Rohingya ke Rohingya. Neler raite dine óde neler. Oinno zat nái. Malaysiar modde bout zat, bout dhoilla boidhoilla decóttu manúic eçe asé. Ítara e decitta ebong oinno decitta honikka de asé neledde nái. Ebong hoddin baade endilla de aibó Malaysiar modde manúic neledde dekíle héddur dóri boóut kessú goríbou de asé. Hotá buijjón, endilla ekkán hóraf ekkán mousumor modde añára onora gorídde ento golti ór falla hén hoitó mone hoódde bái enua. Aññí honó onorar hókumot sálai no faijjum. Uggúa hotá buzdi faijjum duwa. Te meérbani gorí bái ain, zaha híanor modde endilla uggúa bái nái de niya, hotá mane de murubbi ókkolor, héndilla gura fuaindóre mana goille mane de, héndilla uggúa insán nái de niya, hén hoitó mone hoór. Te héndilla uggúa insán táke de dekíle onora de asé, meérbani gorí zendilla kontrol gorí faro, gura gara fuain no buzé, ítarare de asé, onora buzí aine de asé, góror baáre no bállai, e mesej gán de asé diya zar. Onora zoddur faro oddur kontrol gorí ane, añárar fuasá inore de asé, góror bútore rakíballai kucíc goríba, bicí no, 31 tarík kiya, ar bicí to no 10 din eri. 10 din hamot no zo, ocubida no óibo. 10 din no nolo, ocubida no óibo. Manúic uggúattu biyaram óile, mac ke mac zagói. Hotá buijjó né? Biyaram óiye héndilla tháriba diro onora yó. Toi, yián óilde ziín niki Malaysiar modde báiyain asó, onora de asé, onorar hókumote de hon, no nolibálla mane óilde, onora hókumotor hotá maniyó. Kiyólla hókumotor hotá manile, hókumote de asé, zati ibáre muhábbot goré. Tóile, kiyá hoóde, ítara añár hotá mainné, ítara de asé aññí agottún aró ador ekkán aró bec gorí, héndilla ador bec goríbou, hétolla hoóde ze honó decór kanunor hélaf no zaiba, kanunor zendilla hoiyé héndilla gorí soliba. Te yían ekkán. Ar bad baki ziín niki oinno oinno decór modde neli guli farodde báiyain, onorar ekkán mesej. Nila mani ziín niki Malaysiar modde neli no farer, héndilla zaha ba zaha modde kessú zaha modde aijjó foijjonto neli guli farodde báiyaindor ekkán mesej diya zar, honnán buli hoilé, onora ze zeçé zaiba só, bec manúic zoma ói de yían no zaiyó. Biyaram ibá maincóttun fara. Biyaram zibá niki neille íba de asé maincóttun fara, hétolla onora maincór hañsé no zaiba ebong no nolibálla kucíc goijjó. Kiyólla neille de dekíle one bazare giyó, bazarottú sis híyan loi aiccó, górot giyó, onor góror modde bekkín uttó zaibi. Ebong 14 din foijjonto onore górwali no, onor fuain suain loi milto no dibó. Te héndilla há goittám. 14 din foijjonto se fuain suain loi mili no faille ar ki, ar ere mila ká forer. Héngkara milai fari de, fottín dekí fari de, nizor fuain biyai de fuain, adoijja fuaindóre, hítara dekí fari fain, hítara sai fari fain, góttu no loribo. Hotá buzón né? Hítarare zindigi bór sai fari fain. Ehón tuñí neille biyaram ibá faraiyé, tuñí bad baki fuain suain no dekíba. Tóile fuain suain no dekíballa ki ham goittám? Fuain suain dekíballa ham gorí. Fuain suain dekíballa ham óilde góttu no loro. Hotá buzón né? Buzí no farar, kamal gín buzí no fariba tuáñra, kamale ammin tagge hotá hoto, mane ki sui sui hotá hoto, ín hétolla kamal gín buzí loi no fariba, kamal gín buzí loite bicí demak hára fore. Toi yían báiyain, onora fuaindór sehara saiyéne, fuaindór bou, fuaindór, añár bou, age, bábi ókkolor, añár bái futainor sehara saiyéne zodi se bák háita mone hoódde dekíle, onora no nileyó, onora ódde sai saiyéne, sehara sai sai táko, hók hán dina niki. Buzí só age, duniyar hál obostá keén keén no. Bad baki neliye fariba, háiye fariba, beraiye fariba. Tóile yían de asé, oinno oinno decór modde ziín niki nela gola gorí faredde, e báiyain hínollai. Yar fore zaine, Kutufalongot ziín niki refugee asó, añár maa boinain, añár de asé baf báiyain, onorallá beca beca sinta ókkol gorír añára, aññí buli no, hár uggúa Rohingya báiyain de asé onorallá sinta gorédde yían dahá zar. Te onora yó de asé, héçe de asé, onorar fuain suain, gura gara fuain, ikká ikká duñre de, hítara de asé, héndilla sokor orore, nozor orore, báci aine de asé, rakíba buli acá gorír, kiyólla, dóro fua uggúa ikká giyé, ikká giyé, héçe de asé, biyaram híyan loi aine de asé, górot aidde dekíle, híyantu tuñí zaiba goi, tuáñr fuain suain zaiba goi, bad baki ate face ziín asé, ín bekkúnore luksán foóñsibó, onorar fuaindóre onora fañs thaim, tin thaim, dui thaim faro ebbe homoto, gaa gusól, sabon tabon di cúndor gorí saf sutara gorí ane rakíba buli acá gorír. Kiyólla saf sutarar modde sair fañs dille biyaram dure zagói. Ek lombor modde ehón neille de yián korona vairas, bad baki dhairiya, folana, dosana, omuk somuk, hoto dilla biyaram asé, ín bekkún de asé foñsarattún. Toi fua uggúa foñsara dóijje toratori, toratori át dúa felaiba. Át tat dúa ene de asé, fua ibáre de asé, cúndor gorí, moza táki 2 kilo moza diba, de asé mask ziyán asé yían lagai diba, bad baki góror modde kéla dula diyane rakíba, oinno mikká zaito no diba. Kiyólla, oinno mikká zaile maincóttu biyaram fara, hétolla buli maincóttu biyaram íba no farabállai, Onno mikká no di faraibá. Onno mikká giyé de dekíle beraim íba farabó. Tóile yián de asé, ziín niki añár Rohingya mozulum Kutufalong kemor modde añár adijja baf báiyain maa boinain asó, onorá bekkúnollá e message gán. Tóile cúkuriya, toi añár e hotágin de asé onorá faile share goró, fottí uggúa bái de asé fúni fare fain, fottí uggúa bái de asé zani fare fain, onoráre becá beci cúkuriya. Añí Nur Kamalor fúañti asó de yíanollá, añí Nur Kamalor channel Insaniyot TV channeloré subscribe di like de yíanollá, onoráre añí lakh lakh cúkuriya gorír ebong dilottún duwá gorír. Faille murubbi ókkolor hotá hoó de, ar maa boinain ziín asó, baf báiyain ziín asó, iínoré yó hotá hoóidde, añálla ekkána gorí onorá dua goríba dilottún. Meéntun añí endilla gorí onorálla video ókkol aní fari fain. Cúkuriya, jazakallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Golti óile hámaka maf gorí diba. Aijja ettí uddúr, bad baki háile incállah hámaka aiccó.